Andrea Rupini, Bupha Joyprasad Rupini, Para hengke Sinai kami Champaknagar. Kok hengke bo phatar hasteo tongai ajiwi tongmani. Tamani bagai hengke nukhungo belai kheno gerei ngai tongmani bagai bo phatar hasteo aji tongmani Hyderabado. Pia abni bising bini bai. Belai khe sori hamya kidney kaini damage unjak. Abono khanawai bo parao bini baino naina hanai phaimani. Abono naibai bo bini baini bagai taisa ajinani hanai tawaisa kifili thangphimani jorawo bo Andhra Pradesh ganao train ni klaiye thika. Tabuk ok kuthaina tubunani bagai rang puisa belai khena kri nglai tonglaimani jora. Aboni bagai lukurokno chubachu sankha bini nukhungni bororok. Ani cerai, oko bayre wo tangai, kerai terjaka, taku bukurau, jono coba bayar di, ani besar ni makan sen Malia, lahoni bu Malia, langlo kerja bayang bagai, kalau coba bayar di taku bukurau, ani angcara bini bayna, oko kitini kaini nos tong yang na, ibu nos nama noi, bayre tang jamani. Bagai bekerai terjaka, bon lang pisa kering ni bagai penelahon mantaria taku bukuro. Len kerai ay kemani. Bung kai Andrea Rupini. Sinai kami. Mereka kini hasil ni takut buhut sanguna. Tapi ani problem kai anje hamping bisini ni Sinai para. Kopjago, kokai nang thane ko bungmung cinta kutte buhuk sanguna. Ani Sinai para ni ngai ani baini besala. Tabo bini baina oino hasto tongjak Andhra Rupini bokai oino hasto tongjak bo bini baina kulum bakit ni nosto ngjak ne bo naina phaiye tewasa phiroi thangpuro bo train ni klaiye bo thei thanjaka nte adet bodina nahanan bagai ang joton ni takuk te buhuk sangona kobok mong jana khoksa pana jana khongni pana bisa cobai mangkang kai buhut janai takuk te buhuk sangona Andhra Rupini mungkai